Saya perhatikan lah kan, si Marquez ini sok-sok pintar pula, merasa dia pula yang paling hebat balap gitu. Baru kemarin sore ni dia bisa balap kan bawa Supra X, sekarang udah sok-sokan pula dia. Tak usah banyak omong lo, kampret. Kita buktikan aja, yuk. Ayo. Ini ya, sekarang kan lagi liburan kan, otomatis secara gitu kan, kita kan bosan juga kan nganggur-nganggur di rumah. Tapi no problem, it's okay aja. Kita tuh harus jeli melihat peluang yang ada gitu kan. Sekarang kan lagi libur itu, MotoGP libur, sepak bola libur kan, stadium sepak bola itu kan tanahnya kan luas itu. Bisa digarap, dimanfaatkan dengan baik itu kan. Contohnya kita cangkul dulu kan, kita bajak sama sapi kan atau kebo, nanti kita tanam pohon-pohon kelapa kan, pohon pare gitu kan, pohon toge. Nanti kalau panen kita kan bisa menghasilkan uang gitu. Pokoknya jangan panik, no problem, it's okay aja, manfaatkan. Selamat bergabung di tim Yamaha ya. Saya di sini sebagai senior kamu, berkewajibanlah saya untuk membimbing kamu kan. Satu aja pesan saya sama kamu. Tolong besok jangan ditikung saya ya. Memang ditikung itu pedih gitu. Paham kamu kan? Iya, Bang, saya sering ditikung sama teman-teman, Bang. Kepikiran terus sama saya, Bang. Iya, iya, iya. No problem, it's okay aja sebenarnya. Nggak usah dipikirkan pula kan. Kalau kita ditikung sama teman itu, koreksi aja diri kita. Mungkin kita kurang memberi perhatian sama dia gitu kan. Makanya kita ditikung. Tapi pesan saya sama kamu, jangan kamu nikung saya, biarlah saya aja yang nikung kamu gitu. Saling menjaga dan membantu aja kita. Kamu paham kan apa yang saya ucapkan ini? Enggak paham, Bang. Ya udahlah, pergi aja lagi. Kini ang danga den sadonyo lah. Sabananyo mah, ndak niaik den manyambek paja tu doh, ha. Tapi inyo tu kurang aja. Etika tu bana yang ndak doh. Ha, alun lahia si Marquez ko mah, aden lah ikuik lo balap. Kini nyo balalue den. Kecek takuik lah den. Sabananyo aden lah muak jo Marquez tu. Ha, tu paso den antam paja tu lai. Kini ko takah ko se lah, rancak ang jujur lai, Mak. Ang dari Saluang Rezo, nak. Aku lah. Patang malam pai main nampak baduo jo den. Kini ko, Mak, den butuh pangakuan se dari ang baduonyo. Ndak berang ge den doh. Paliang den buek se ang takah si Manceli patang. Ha, mungkin itu dari dennyo lah. Den pasti ka manang jo di Valencia nyo. Soalnyo, Mak, si Dovi jo Nune ko lai sogok untuak maantak ang Lorenzo. Jadi, pasan tarakhir den, Mak, rancak ang baduo ko puaso Senin Kamis lah. Supayo dak jatuah ang, supayo nasib ang elok lah. Supayo jadi juara juo ang Lorenzo. Tapi ndak mungkin tu. Den ka manang je. Mungkin itu dari dennyo lah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asa ka mangecek se ang, Marosi. Sabalumnyo awak minta maaf ka Da Rosi. Awak ndak ado niaik mamanian Da Rosi doh. Patang tu, awak mabuak Da Rosi. Sudah main koa samo main domino samo si Da Lorenzo. Jadi minta maaf awak Da Rosi. Maafan awak dek. Mamana awak. Oh, jadi baitu caritonyo nanak baduo ko. Ha, iyo lawak, eh. Ko tau den si Marquez ko, manolongan si Lorenzo. Alah den giliang si Lorenzo ko patang mah. Kini ko takah iko se lah. Ang baduo jo Lorenzo, aden baduo jo Rossi. Awak caliak se lah sia nan paliang kareh. Lah, sekian. Itu dari. Kan nampak yang tadi kan, acok den slogan mah, Yamaha semakin di depan, cek den kan. Itu yo sabana mah, gara-gara kalau serius den mah jujur den. Celoteh Minang se bisa mambuang den mah, den maleh ngecek se nyo, ko cek longeh den kan. Paja ketek baduo tu kadang-kadang lo gaya ampak den kan. Den pabian se lo, den caliak lo cuci tangan den sampai di ma takaoh dek ko lah itu. Ado lo Pedrosa kan, sok-sok lo gaya. No problem, it's okay aja. Aden kalau pacar-pacaran ko, yo ndak masuak dalam kamus tu doh. Awak terus cadiak, awak urang Minang mah, terus tahu di untuang awak. Banyak lah rugi pado labo kan, ndak usah awak lakuan lai. Cubolah dipikir logika kan. Awak kan lah pangalaman sadolah ni ko mah. Ah, untuang pacaran tu, den tanyo ciek ah. Apo labo e tu ah? Ndak ado doh gitu. Awak kan dulu kan pernah mah bermasalah pacaran kan. Ah, utak awak mikian inyo, so kan terkuras pikiran awak dek inyo. Tek nak ingak awak namo itu tah. Ah, rancak lah awak iduik sorangnyo. Dicecemeh kawan setek-setek, ah, tu yo biaso tu mah. Batin juo agak terseso dek tu mah gitu. Tapi no problem, it's okay aja, ndak masalah gai itu doh. Jikok dikanang maso ketek awak dulu, yo sero nak. Tibo se rayo gadang tu, tu kan sasamo pai ka pasa mah, bali badi-badi aia, pistol-pistolan yang peluru dari karah tu mah, bulek-bulek peluru mah. Kalau sabalun rayo biaso babuek di badi tu, yang sagadang iko ko mah dari palapah pisang sanyo. Ah, kalau ingin buek oto-oto dari palapah rambio sanyo kan, bannyo dari tarompa bekas kan. Ah, meritu se dulunyo, sero iduik dulu tu. Ah, kalau anak kini ko mah adoh itu serba instan sanyo. Main gambar, main kajai, ah, main kelereng, sampai ko kalau kalah ko nangih-nangih, ah, pulang liak mintak teh ka amak. Den yo heran dek kawan-kawan den nan di rantau urang, urang sasakali nyo pulang ka kampuang mah, di urang rayo tu contoh barang ndak pandai so nyo bahaso Minang lah urang. Kok dicimehan nyo, nyo kawan awak kan, takuik nyo tasingguang, beko nyo sasakali pulang nyo tu awak hargai je nyo gitu. Ah, nyo dia ndak pandai ko manyusuaian tampek ah. Jaleh lo awak baso jo urang Inggris kan, dibena baso Inggris no what, what, no problem, it's okay aja gitu. Baso jo urang Cino, baso Cino. Baso urang gilo lawan lo jo baso urang gilo gitu. Ah, kok ndak nyo pupuah se sadoalah ni. Jo baso Indonesia tu deh. Ah, sakarek ula, sakarek baluik. Malu awak dek nyo. Lai takana jo dek kalian lagu awak sangkek ketek dulu, lai mode tiang-tiang paku kan. Tadolo lagu Tijak Tumik Tingga Tulang, je, pokoknyo banyak lagu dulu tu kan. Ah, ndak takana lo dah, dek lah lamo bana masalah ko. Tadolo lagu Garuda mah, Garuda Pancasilit, aku tak punya duit, pakai celana sempit keluar burung pipit, je. Atau dulu lagu apo ko ha? Cik Umpang Kalalawa, urang nonton video ko nak basirawa, je. Ah, banyak lah lagu dulu tu, kalau ujan ari mah di lagu anu kan, ujan labek-labek, impok galo-galo, sia kanai kabek, imbauan lah kurang gilo, je kan. Tu dulu lagu apo mah? Lagu anu mah ko, lado ketek, lado gadang, sia takantuik, mati retek, mati tagang. Pokoknyo banyak lagu tu, nak samo jo, nak kini ko lagu cinta ka cinta. Aden kan manusia normal ko mah, tu inginlah dapek pasangan yang sempurna manuruik ukuran awak kan. Ah, indak asal mau berobral sudah kan. Ndak mengemis-ngemis awak ka urang tu lah gitu. Randah lah hargo diri awak dek nyo gitu. Tahan santiang awak tu, jan cacalian coki awak ka urang, ah, meritu awak iduik tu kan. Indak asal lai jua-jua murah sudah. Kalau barang mahal latak tu di toko kan, bia urang mancari lo, ditunggu lo kan, saba awak. Ndak baa doh jomblo-jomblo sabanta gitu kan. No problem, it's okay aja gitu kan. Hasilnyo kan rancak, isuak kan awak juo nan sanangnyo, ndak asal-asalan doh. Makanan anak kini ko yo banyak variasi nampak dek awak mah. Tapi no problem, it's okay aja kalau dibandiang jo makanan awak sangkek ketek dulu kan. Ah, yo lamak makanan awak nan dulu tu dah, ndak ado lah tu doh. Ah, mode apo contoh kan, kacang Borobudur kan, kacang Borobudur dah dicampur jo miso mah. Di balakang rumah sekolah tu urang jua rumah sasamo bali dulu mah takana urang. Ah, itu tu. Ah, tu ado lah makanan mi sakura lah takana urang. Ah, yo mi sakura ko ha. Ah, ndak dibabuih doh kan. Ah, dirame-rame sajo tu lagi bumbu dimakan langsuang. Ndak mande ucik cari sajo tu marang. Nah, ado lah itu doh. Nah, tu ado lah makanan lamak tu, kerupuk kuah lah, kana kerupuk kuah dang. Ah, pakai mi lamak juo tu mah. Aden yo minta maaf bana, Kang. Aden talambek tibo sabaleh kapalo, aden minta maaf, Kang. Aden baru salasai tacirik lu je den. Caliak lah cirik den ko. Ah, basa ko mah. Kalau ndak cayo, ang kan lai cayo kan. Ah, itu nan paralunyo picayo tu ha. Ah, nyo mode ko carito. Aden kan barari ko kan mencret kan, kecek urang makan salak ceknyo kan. Ah, tu den bali salak sasoi tadi di pasa kan. Ah, den makan lah salak tu ciek, duo, tigo, ampek, limo kan. Pokoknyo banyak lah. Ah, tu kiro yo kareh cirik den dang, payah den majan dek nyo. Tapi kini lah aman gitu. No problem, it's okay aja. Kalau den iduik ko marang, aduh, den pikia bana doh tu mangko kecek den mah, no problem, it's okay aja, cek den gitu kan. Amun den mudah nak, gitu. Ah, sanang yo payah manjalani tu mah, cek den. Nyo iduik ko mode ko, den jalehan yo. Ah, mode den balap kan, nampak den balap den mah. Ah, dijalani sajo gitu, tibo awak di garis finish nyo. Kalau sanang ado nyo nak digagas Honda nang tu, tibo nah. Ah, mode tu lah awak iduik ko dang. Ah, harus awak jalani dengan sabar, pendakian awak daki, kelok-kelok awak lalui gitu. Apapun tantangan harus semangat. Saya sekarang kan di rantau orang ini, adalah uang saya untuk beli-membeli ini dang, ah. Tapi kalau mau dibeli, apa juga yang mau dibeli, salero ini ndak bisa didustai gitu kan. Ya memang masakan Minang juga yang enak gitu. Apalagi samba amak awak surang gitu, bajik caruik suai je den, ndak ado tandiangnyo doh. Bialah lado surang, tapi amak awak mambuek gitu. Lamak suai mah, ah, no problem, it's okay aja gitu. Pokok samba amak awak nan paliang lamak, ah, gitu. Itu dari den nyo. Lah, lah, Mak.